Yes! 1, 2, 3, 4, 5. Hello, mate! Croeso yn ôl i PopT, Jenna Jacobs sydd yma. A lle ydyn ni, Jake? Wel, rydyn ni yma yng Abernant, wrth gwrs, a Jed, beth ydyn ni? Wel, wrth gwrs, mae'r Olympics yn yr haf yma, wrth gwrs. Felly mae fi a Jacob am cael ein hunan. Helo, a chroeso yn ôl i barcamenad i glediau ar FC. Wel, mae Jenna Jacob a mynd i heddiw gilydd i unwaith to. Yes, ar her gyda fi ras mewn sach. Ond mae'n y dwest! Fydd y roesau ar y tac fydd angen i Jenna Jacob o Sky. O, hamgr. Extreme rash shack. So, fyddwn ni gyd yn mynd ar yr un amser. Gyntaf, fi'n mynd rownd y polyn coch a nôl trwy'r 2 polyn glas fan hyn i fy'n ennill. 1, 2, 3, go! Yes! Yes! Oh. No! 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 Enillydd. Right, it's a lot of sharp one, was it? John! What's this? What do you mean? John! Have you got any bit? John! Beth? Ni'n fyw! Right, sorry! Her rhif dau! A'r tro yma, mae'r her yw taflu. Ond mae'n y twist! Stim twist, stim twist, stim twist. Stim twist, John! Amser am her rhif 2, sef taflu. Mae'r pwynt yma angen creu twll yn y llawr. Na'r pwynt. Y person sydd efo'r tafliad fwyaf neu pellach fydd yn ennill. Fi yn barod, bai. O! Right, ni'n barod. Hey! Wedi curo. Yes! Come on! Yes! Am adoliant challenge ar ôl gyda ni. Arlein, ras nesaf yw! Beth? Na! Oi, arlein! Reit, so mae'n gwyth, mae'n rhaid fan hyn. Mae angen iddyn nhw dal ar yr oi, o'r dechrau tan y diwedd. Ond mae'n y dwest! Fydd y rwysau yn y ffordd, a o'ch chi'n gollwng yr oi, fydd y eiliad i cael ei adrymlad i'ch amser. Am gwrapa! Mae gyda ni'r oi, ond Ble mae'r llwy? hwn. Crutch. Ti'n mynd gyda? Fe fi'n mynd y gyntaf, de. OK, Jacob, ti'n barod? Barod! Finish. Na fi'n gwyntog. O, paid y gollwng yr oi. Alright. Trwy'r pogs. Mae'n dal gyda'r oi. Mae'n dal gyda fe! Right! Wow! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, wow! Wow! Mae'n dal gyda fe! Yes! Go! OK. Araf deg na. Mae fe off. Araf deg. O, watch o'r oi. Paid â crac yr oi. Paid â crac yr oi. Oh, wow! Yes! That's... Right up. Allai gadarnhau Jacob ges di. Ti di drau eiliad. A nes di ddim gollwng yr oi, so just ti di drau eiliad. Ges di 30 eiliad yn gyfan gwybod. Nid ti yw'r Digon ennill. ti. Jacob sydd wedi ennill! Bravo, Jacob. Cofiwch chi Tanysgrifia i PopT. Rolau ar y fideo yma, wrth gwrs. A gwasgu gloch am y notifications. Bing bong, ding dong. Ond, tan tro nesaf pawb. Hwyl! Ta-da!